Koj kuj tuav tig no pem mus no pem, tab sis yus tsis pom dab tsi. Peb pab no tuaj ua ib tug mab noj na. Tsis yog mab tub, dab tsi ne? Dab tsi tub? Hauv ko yog dab tsi os? Tus hauv no yog tus tsau. Tus tsau los? Tus tsau xwb noj tau na. Tsau, cov no cov ya ya tuaj sab tid ya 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 no. Tus tsau no. Lauj kaub no ces lauj kaub nqaij tsau. Kaub nqaij tsau. Koj paub tias puag ta yawg wb tod mas tsw qab lawg xwb. Thaum kuv tuaj txog ntua ces hnov tsw lawg, xyov yog tsw dab tsi los kuv nyob tsis taus li. Tsw qab na, tsis yog tsw lawg na. Lawg mas lawg los saum ntuj los. Tsw qab. Tsw qab. Thaub Mos koj ua dab tsi? Saib ho, zoo cas? Hlob quav tsau. Hlob quav tsau mas cov quav tsau no xyov cas tsw quav qhuav lawm. Cas tsw quav, cov quav tsau no cas tsw quav tsau lawm. Yog tam no tseem yuav qha ib pliag no peb yuav thaij tias peb noj dab tsi nej saib. Cov ko hlob xwb. Yog no yog peb yawg, thaum twg muaj yog no ces peb tau noj tau haus, yog no pais ces peb noj haus tsis muaj twg txeeb li na. Yog no mas yog Ai Liab. Ai Liab. Yog tam no yog Ai Kem. Ua no thiab li os. Nej pom yog no txawj txawj ua nam xwb tab sis mas tsis yog txawj ua nam, yog kuj txawj ua noj haus thiab. Peb pab tim no tus hlob quav npua yog kuj yog tus ceev kawg kiag thiab na. Tab sis mas nej xav tias yog txawj ua nam xwb no. Yog no txawj hlob quav npua mus ua rau tej qhav no ua noj haus. Kuv pom koj li os. Tsaus dub nciab xwb. Yog tus no hlob quav npua, quav npua thiab, quav tsau yom. Ib pliag peb yuav muab ua rau peb noj. Hnub no peb sawv daws tuaj nyob ua ib pawg no. No peb tuaj luam tua noj, tua ib tug, tub yuav tua los yuav na. Yuav xwb yog txhob tias tuag yog. Tua tim tab laj los. Tua tim tab laj los. Tub zeb tsoo qha. Tus yog qha na, cov koj txog ntiv tes mas. Thaij hauv, tu siab dhau. Ntsis qhov muag na tam sim no na. Yuav tsum muab tsoo no mas saib thiaj qab, tsis tsoo no tsis qab. Tab mas yuav tsum tuav, muab tuav thiaj tsis thiab. Tab mas yuav tsum tuav yog. Tsis qhov muag na. No yog lauj kaub nqaij tsau na, tus no yog ib tug tsau loj kiag na, tus no mas xav maj puv nkaus lauj kaub. Tsoo tas los. Ntxhib tsawv no thiaj noj rau kuv niam. Tam sim no peb tub yog ib kev ua ke quaj na. Cov qhav no yog ib co qhav dev, qhav xwb laib tseem muaj los dev. Cov hnyuv yog koj ntxuav puas tau huv mas yog? Los yog yeej nyiam noj tsawv li koj na? Los. Lub tsib rau, lub tsib rau. No peb tab tom ua noj tas zog lawm, hnub no yog hnub so, hnub so no mas peb tau so tiag tiag li na. Tsis hnub so no peb tsis tau so li na, rau qhov so los plab tsis so ces. No yog peb ib tug phab ej Lauj Muas thiab, peb ib tug phab ej na. Lub npog koj yog lub tsi muam? Koj yog lub tsi os? Tsib los? Lub rau ka. Lub rau. Lub tsib rau no yog lub zoo tshuaj mob laug. Tshuaj mob laug. Zoo, lub koj yog lub zoo tshuaj mob laug lawm puas yog? Zoo tshuaj, tsis paub zoo tshuaj tsi, kom khaws cia no xwb. Tshuaj mob laug lawm. Ib pliag peb mam thaij thaum peb noj rau nej saib na. Peb tab tom mus, tab tom mus de tauj dub lawm. Tau dub na no. No yog rho tau dub coj pais coj mus xyaw cov dab tsi mos, xyaw cov nqaij tsau los? Rho tau dub coj mus xyaw nqaij tsau na. Thawj zaug kuv tau noj nqaij tsau na. Thawj zaug los? Kuv neej. Koj lub neej kiag thiab. Ub, mus koj na. Rho tau dub tsuab peb coj mus xyaw nqaij tsau. Koj rho qhov ntau na, rau kom tsw kiag tau dub ntag los? Yog. Tau dub ntau heev na. Tau dub ntau ces rho tau dub na. Rho kom ua noj kom tsw tau dub kiag no. Tau dub yog. Muab kuv saib. Cov tau dub no mas noj qab heev li na. Yog kuv tau cawm kuv tib tau nias. Tsis txhob txuas mov txuas kom laus tsawv. Tsoo tau dub. Vim rau qhov tias cov riam tib co ntse ntse xwb. Hlais cov tau dub no coj mus xyaw rau hauv, ces ib pliag tsw cov tau dub no ces tsw qab tshaj, tseem tsw nrog kiag qhov nqaij thiab ces cov nyob puag tim Thaib tim Mes Kas los ntshe kuv xav tias yeej kawg los ncauj. No yog hlais tau dub coj mus xyaw rau cov nqaij tsaug ntawd, tsis yog nqaij tsaug, nqaij tsau. Yog lam no tab tom ua cov nqaij tshaib, muaj cov nqaij tsau, nqaij tshaib. Tam sim no koj los nrog peb nyob Nplog teb as? Koj puas rov qab Nyab Laj na? Muaj ntau ntawv tag. Peb tus loj muas no ib tug neeg txawj ua noj haus na. Yog leej twg tau ua txiv kuv xav tias tsis nyuaj li, kav tsij sawv los ua rau yawg noj xwb. Cov tau dub mos tsis tau txaus na qhov no. Cov txawj ua yam peb no mas ua no vim rau qhov tias lub luag cas nws qawj qawj lawm ces yuav tau no thiab. Qawj ces tau thiab. Kua kom mos mos thiaj li muaj kua los. Cov kua tau dub na. No ho yog cov kua txob no cov pheej na. Xyaw ntau tsav ntau yam na. Tsam ntsim ces hlais yog no xwb. Tsawg xwb yom. Peb ua tus no ib pliag peb tseem hlais ib tug qaib, ob tug os, ib tug npua. Hlais kua txob. Kua txob. Peb lo lus rau peb thiab mas muaj. Leej twg tsis nyiam noj kua txob ces kuv rau ntau ntau, txhob chim na. Txhob cheem na. Leej twg tsis nyiam noj kua txob kuv rau ntau, txhob cheem. Nyias saib nyias lub li na tam sim no. Hlais kiag ces ib pliag npaj coj mus rau kiag. Txawj ua noj haus tiag lawm peb tus npawg Muas no na. Tus no ces tua kiag ib tug nyuj los yog ib leeg nyob ntawd xwb ces yawg rau siab ntso. Kiag diav no. Cov pa lug xwb. Rau kiag tau dub thiab txuj los rau, kua txob rau. Tsam lawv tsis nyiam noj los. Yog ib co tsis noj lawm tab sis mas nyag 10 lub. Qhov qab tas tas cov phooj ywg. Qab lug no xwb. Qhov ntxim qab mas yog qhov, mam li thaij rau nej saib dua ntxiv na cov phooj ywg. Qhov tseem ceeb mas qhov qab mas vim tias muaj cov taws hauv no. Cov taws no tsis yog taws fais fab, nws yog taws tiag tiag. Ces nws ua zoo mov qab dua qhov taws fais fab. Noj mov puas tau tiav? Tiav lawm. Hauj lwm tas tsis tau nqaij siav noj xwb yom. Tau ib ce hws, tuaj peb noj nqaij tsau na, zaum no yog 10 moos. Ces wb tau noj tshais thiab ces hu cov phooj ywg lawv tuaj peb noj nqaij tsau. Noj nqaij tsau lawv mus tuaj lawv mus yuav tim tab laj xwb. Peb noj nqaij tsau no mas yom. Ces peb noj nqaij tsau. Es ib pliag zog no ces caw nej nrog peb noj na, nyob rau ntawm Xav Vam, nyob kiag ntawm tshav pob ntawm hav zog no. Peb lauj kaub no. Ib tug me es ces ib lab no. Ub, tab tom yuav siav tiag tiag lawm. Siav cov phooj ywg na, nrog peb noj na. Khwv khwv tag kis no puag tus 8 moos los tas no. Cov nqaij puas tas nej pom peb tus hlawv ntawd na. Nqaij npua na. Saib nrog peb noj na, nrog peb noj, peb noj tus no yog noj tus nqaij tsaug thiab, nws noj tus nqaij tsaug thiab noj nqaij npua hnub no peb tuaj zaum ua si. Puas qab? Qab los? Koj sim noj saib ha. Tus no peb ib tug phab ej thiab na, tus no ib tug nas loob thiab, hu tau na. Ntuj khoom no mus tiv tam nyob tus YouTube na. Wb cov tsis tau muaj neeg nyob hauv li. Sau tias, sau kuv tus, sau kuv lub npe xwb ces tawm. Wb yuav lawv muab xej tub yees lawm xwb. Tuaj kuv thauj npias tsam lawv pom. No yog peb tus xib fwb, Ntxhais Ntxhais Phom, yog ib tug qhia cov lub xim loob pheej, yog leej twg xom cai los ho noog tau na. Tam sim no nyob nram Cas Kaub yom. Peb no, peb muaj npaum no leej xwb na hnub no. Muaj ntawm koj dab tsi? Npias laus. Npias los, tso thiab. Koj tseem yuav lawv ib tug tsau los peb noj thiab ces cia noj cia haus na. Haus li ntawd tshaj plaws sawv daws haus npias na. Ntawm tshav pob na. Tau zog sov sov li ces peb zaum noj ib pluag mov ke no xwb las. Lawv muab lab xwm thiab ne. Qab tiag. Noj saj ntej. Ntawm tub zeb tsev. Peb tuaj, hnub no tub zeb yuav tau ib tug tsau lawm na, yuav tau ib tug tsau los ces. Ces hnub no kuj yog ib hnub uas zoo li peb cov phooj ywg sawv daws nyob tag nrho thiab na. Nyob ua ke thiab ces tau noj ua ke thiab. Ces los nrog peb noj na. Thaij lub no xwb kuv lub koob lam puas, thiab kuv keej thaij kawg. Noj nqaij tsau, haus npias na cov phooj ywg na, tshav kub thiab mas ntxim qab tshaj plaws li. Yog leej twg nyiam no ces nrog kuv noj thiab nrog kuv haus khob no na. Koob lam puas. Qhov qaug los ub voos yom, cov koj thaij lub koob nkaus kuv zoo nraug luaj yog. Es Kaus Lim sav. Koj zoo nraug, koj nyuam qhuav pom koj zoo nraug no xwb. Tsis tias koj txawj ua noj los mas koj zoo nraug li os. Hluas nkauj tsis kuv thiab kuv tag li kuv xav. Sim no peb tab tom yuav tiav na, tab sis mas tseem Tais no tseem yog tais nqaij, nqaij tsau no tseem nyob qhov no. Tais nqaij tshaib tom no, tais nqaij tshaib tom no ces twb tag. Ho koj lub npias mas. Hua nab cun. No zoo nraug kawg na, no tsis tau muab poj niam na. Tau muab poj niam li, tus hlub mas tsis muaj li thiab na. Tib thaub. ก็มีแต่เฮานี่กับมีทีมนี่แหละ รถเลยไป กระบะนะ รถคันเลย คันขี่ไปตะเกียงนะ ประกันเขียดพร้อมเลยได้หมดเลยนะ ประกันกบพร้อมเลยหมดเลยนะ การอยู่ไส มันครับนั่น มีไหม เอาไปเมื่อเครื่องกลับมาแล้ว เขาซื้อไฟฉายไปแล้ว มีแล้วไฟฉายซื้อ เนี่ย กันกบพร้อมเลย อันนี้เก่งเลย เออ ซื้อไปเลยก็ ว่าดีๆ เขาลูกเข้า กบแท้ โอ้ กลับบ้านก่อน กบแท้ เอาขนมขนมไป มาเป็นตัวผู้หญิงเป็นตัวนะ อันนี้ก็พระเอกอะ พระเอกหัวหน้าโจร แสดงได้ดีที่สุดเลย อันนี้ก็นักแสดงเขา เมื่อยแล้วบ่อยากแสดงได้ไปเลย ความฮักความแพงมีตลอด เอาเลย สิ้นบ้างไอ้ บ้างล้วน บ้าง น้ำมันตานะ นี่นะ ตัดต่อยันใช่เนาะ น้ำมันตาแล้วตัดต่อยันใช่ Peb xa xa los ntoo kawg kiag. Peb ho ho los ntoo kiag na. Yuav tas lawm. Ces tshuav li no na. Ces tshuav li ntawd, tshuav tais thiab diav. Tshuav tais thiab diav. Suab txhua xwb. Koj tsis tso los ntawm no. Tau tsau mas. Tsau thiab cov qau thiab. Tsau thiab qau sib. Tus zeb no taub hau. Noj twg lub taub hau? Noj tsau lub taub hau. Noj taub hau, noj tsau lub taub hau. Noj taub hau tsau. Sab kiag qhov muag dawb dam kuv. Lauj mos peb. Koj kav tsij yuav poj niam nyob Xeev Khuam no xwb. Koj mam tuaj pab, koj mam tuaj pab ntag yom. Peb noj los xaus li no na.